Kơkuh lu mơ̆ng pang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, kơmơi kiăng pơdah đĭ tơlơi ruă ruê, rĭm mơnit mông ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, ƀu hmâo tơlơi đăp năng sa mơta tơlơi kơ ôh. Yua anŭn tơlơi anai met wa. Tui mơi tui duah, tui mơi tui lăng, hrơi tơm brơi, hrơi tơm brơi lĕ jing hmâo tơlơi rŭng răng, mă mơ̆ng lơ 27 truh lơ 28 anai. Blan 5. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Yua anŭn kâo kơmơi kiăng pơdŏng đĭ asăp tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta, brơi ƀing ih thâo pơñen lăng pơklă. Abih bang kơ tơlơi pơhiăp ƀing phung roh. Ñu mčŭt mčao, laih dơ̆ng ñu krah hơdră, kiăng ta pơkah phung, kiăng ta pơlui mơ̆ kơnung djuai, ta lui met, lui ama, lui ayŏng, lui adơi. Yua anŭn tơlơi anai met wa. Tơm brơi tơm dih, mă mơ̆ng thŭn 2001, kơ ñu lĕ ta đaŏ kơ Phrô. Laih dơ̆ng đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Laih dơ̆ng ñu lĕ ta pơkơdơ̆ng tơ ñu. Nao ur krao. Anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng phrâo anai dơ̆ng wơ̆t, truh thŭn 2004. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi ur krao dơ̆ng. Yua lĕ mơnuih Đêga ñu lĕ. Kiăng tự trị, ly khai. Ih ƀuh ñu lĕ. Anŭn ñu ră anai ta ƀuh hlơi kiăng tự trị, hlơi kiăng ly khai kơ ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kâo răk brơi tơ ih ƀuh thâo pơklă, lĕ met wa, met wa. Brơi tơ ih lăng pơñen thâo pơklă, tơlơi hơdip ƀing ih dŏ tơm kơnuk kơna, ƀing phung Yuan rup roh klin. Tui ƀing ih ƀuh ƀuh laih, tơlơi video kơmơi brơi tơ ih lăng, hrơi tơm brơi. Tơlơi ur krao kơ anih ƀôn Čuê, Dak Lak. Yua kơ lŏn ala, blung hlâo ƀơi ñu nao ur krao kơ ană ƀôn sang, lŏn lŏn jơlan. Laih dơ̆ng, hrơi anai dơ̆ng, truh pă hma yơh. Ană ƀôn sang ur krao čŏk hiam ai, laih dơ̆ng lu mơnuih rơngiă lŏn, rơngiă sang, rơngiă hma. Yua kơnuk kơna. Anŭn anai tơlơi mơi kiăng tơlơi čun glĕ, tơlơi ruă ruê, brơi tơ ih thâo met wa. Kơ tơlơi ñu ngă hơdră. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng ur krao. Kơ ñu yơh, brơi kơ ană ƀôn sang ta ur krao. Ñu mčŭt mčur, ñu yơh ngă hơdră kơ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi ruă ruê đĭ hăng tơlơi răk tơlơi Yuan. Laih dơ̆ng brơi ih thâo. Anŭn ñu lĕ, những năm qua, tổ chức Ủy ban Tôn giáo Quốc tế ñu lĕ, Hoa Kỳ, thuộc Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, cho đến các quan chức nhân dân bảo vệ quyền tự do bình đẳng. Laih dơ̆ng bảo vệ quyền tự do tôn giáo tất cả mọi người trong đất nước Việt Nam. Laih dơ̆ng ñu lĕ dân chúng được họ đưa ra là việc chính quyền xử lý số cầm đầu tổ chức Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai, ană plơi pla rơkâo kiăng tơlơi rơngai, kiăng hmâo tơlơi ôn hòa, ƀu hmâo tơlơi hil nač, kăn hmâo kiăng tơlơi kiaŏ đuaĭ kơ ñu lơi. Ih ƀuh met wa. Ƀuh mơ̆ ta ur krao, đuaĭ ƀơi Yuan. Hmư̆ mơ̆, hmư̆. Ta rơkâo kiăng tơlơi dŭm tư̆, kiăng dŭm đơ. Kiăng tơlơi pih ƀơ̆ng. Anŭn brơi tơ ih lăng pơñen met wa, yua tơ pih ƀơ̆ng. Ta khăp pơmă kơ ñu. Ñu ƀu thâo kiăng kơ ta. Ta nô ñu, ta gŏ ñu. Ñu rai pơ ta, ta mă ngă brơi sang kơ ñu, brơi lŏn ñu pih ƀơ̆ng ih ƀuh mơ̆. Tơdah ta ƀu khăp ñu, ta brơi kơ lŏn kơ ñu pih ƀơ̆ng lĕ. Mơ̆ng 96 97 ñu trŭn pơ ta hiư̆m. Tơlơi Jrai ñu ƀu thâo ta pơhrăm ñu tơlơi Jrai mơ̆n. Ñu ƀu thâo ta čong, ñu ka thâo ƀơ̆ng hlăp blang, ih kram brơi, hơtŏk brơi hlăp blang, brơi ñu hrăm ƀơ̆ng hlăp blang mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn ta khăp kơ ñu, met wa. Laih ta kơphê ƀu thâo ñu ƀu ƀuh ƀu đôč yơh. Năm 99, năm 98, 99, ñu trŭn pơ anih lŏn tăp ngơ tơ ƀing bộ đội ñu trŭn pơ ta ngă jơlan gah kơring gah huyện Phú Thiện, kơmơi hlâo dih. Kơmơi xã Ia Sol. Trŭn mơi. Mơi lĕ ñu kơphê anŭn ƀu thâo ôh ñu kơphê. Mă kơphê anŭn hơtŏk msĕ anŭn, hơtŏk pĕ kơphê boh anŭn yơh. Hơtŏk riă mơ̆ng gŏ, mơ̆ng gŏ anŭn. Hơtŏk ñu. Phrâo anai ñu thâo čĕ phim thâo ñu kơphê. Đưm dih. Mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơ ta ñu thâo ñu kơphê ôh. Ƀing Yuan. Phrâo anai đôč. Ñu thâo čĕ mơ̆ng phim yơh tơ. Hlăp blang kăn thâo ƀơ̆ng mơ̆n. Anai ñu lĕ ƀing ha đưm đă mơ̆ng blung ñu trŭn ñu lĕ ƀơ̆ng hlăp blang huĭ măt, huĭ djai ñu lĕ. Anai Jrai ƀu thâo phô ƀơ̆ng blang ƀơ̆ng čai ñu lĕ. Truh anai dơ̆ng ñu dơ̆ng thâo ƀơ̆ng anai dơ̆ng. Ƀuh yơh. Ta pơhrăm ñu lu mơta, ta pơhrăm tui. Ta khăp mă. Ñu hmâo sang ih nao yua ƀah lăng kơ ñu. Čŏng brơi tơp tơmeh. Kra brơi kơ ñu ñu dŏ, ih ƀuh yơh. Ñu nao pơ sang ih pŭ, pơsơi, taih mơnŭ, mă tơpai kơ ñu. Tui anŭn ta khăp kơ ñu. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lĕ. Ih ƀuh akŏ mơ̆ng ngŏ ñu čih, tơ kâo pơdah hăng tơlơi ruă ruê anŭn lĕ, tơlơi abih bang kơ ană ƀôn sang ta kiăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Anai tơlơi đaŏ, anai ñu tơmơ̆ng tơlơi yua tơlơi đaŏ, anai ta hmâo kah phung anai, ta hmâo kiăng đuaĭ ñu. Ta kiăng tơlơi đaŏ ta pô mơ̆n. Sang jơnum ta pô mơ̆n, kui ta pô, prăk kăk ta pô mơ̆n, anŭn ta kiăng anai yơh. Samơ̆ ñu ƀu brơi ôh. Ñu lĕ tơlơi đaŏ anŭn lĕ đaŏ phrâo ñu lĕ, đaŏ soh ñu lĕ, ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ ñu ta hmâo soh, ƀing ñu, ñu soh mĭt wa, mĭt wa, ayŏng adơi. Anŭn ñu lĕ dân chúng được họ đưa ra ñu lĕ, ƀuh yơh. Ană plơi pla, ană ƀôn sang ta. Ƀing ñu mă kơ kơdơ̆ng đĭ laih dơ̆ng lĕ kơ ană ƀôn sang rơkâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng lĕ kiăng hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr tơlơi hơdip. Samơ̆ hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀing anai hmư̆ tơlơi soh sat ƀing mơ̆ng lŏn čar tač rơngiao. Anai tač rơngiao ta thâo, hlơi lĕ soh sat tač rơngiao anai. Ƀing Mi yơh. Pơ hiư̆m pă ñu lĕ ƀing Mi sa soh sat mơ̆ ñu yua kăt rĭm ñu nao čar Mi ñu rơkâo prăk Mi brơi tơ ñu. Hàng nghìn tỷ, hàng tỷ đô la dih. Trợ giúp tơ ñu. Laih hoạn nạn, laih tơnap tap anai. Chất độc da cam, prăk anai mă lu lŭt anai. Mơ̆ng arăng djru ñu ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng mă vay vốn anai ta mơ̆ng čar Mi mă. Ƀuh mơ̆ anai črê ta mă prăk mơ̆ng Mi, mơ̆ng lĕ ta hmư̆ ƀing kẻ xấu. Ƀing ñu yơh. Hmư̆ kẻ xấu, ƀing Yuan anai, Yuan klin anai, ƀing Yuan Hà Nội, Yuan miền Bắc anai yơh. Tơ ih thâo. Mĭt wa. Anŭn ih hmư̆, ih pơñen, ih lăng. Hơnai ih ƀuh mơ̆ ană plơi pla ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta anai. Ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip sa mơta lơkơt ta. Lŏn ala hơnai ñu pơgô̆ pơčur. Ih ƀu ngă. Pơ ih ƀu ur, lŏn ih abih, sang ih abih ñu mă lĕ. Hiư̆m ih či ngă ƀu ih pơ ur. Anŭn hlơi ngă anŭn. Ñu mơ̆ ană plơi pla kiăng rŏng ur. Ñu ngă. Ñu mčuh, ñu ngă kiăng ană plơi pla hmâo tơlơi pơrŭng. Ană plơi pla hmâo tơlơi rŭng kah ñu mă, ƀuh yơh. Mơ̆ ñu mă kơ ră, ñu pia ñu sang krư̆. Ñu pia sang krư̆ hiư̆m pă, ñu pia sang krư̆ ñu čem črai mơ̆ng anŭn ih djai yơh, Yuan pia čet Yuan čet mơ̆n yơh. Ti thâo ngă, ih ƀuh yơh. Anŭn, ñu ƀu lĕ ôh, ñu hơnai ih ur krao ñu kah ƀu ngă ih anai. Ih glĕ pơ sang ih čô dua čô ih ñu nao mă. Djă anai deh ñu nao mă yơh. Wăt ñu nao mă 10 čô, wăt mă 10, pia pơ să, pia pơ huyện, pia pơ tỉnh, hlơi pơtrŭn pơ ur krao anai lĕ. Hiư̆m pă kơ ñu tuh, tuh mơ̆ng quốc tế yơh, tuh ƀing čar rơngiao, tuh ayŏng adơi mĭt wa plơi pla tơ yơh ñu tuh. Tui anŭn mĭt wa. Ñu tuh ƀing rơngiao ƀing mơ̆ ƀing anai lĕ, mơi ur krao yua mơ̆ng Mi, mơ̆ Mi brơi ñu lĕ. Ƀing phản động, ƀing dŏ pơ Thái anai, dŏ pơ Mi anai ñu lĕ. Ƀing anai brơi ñu ur krao yua kơ lŏn ala. Pơ mơi dŏ pơ rơngiao anai, mơi thâo ur brơi, ur krao lĕ. Ih mă ƀing kơnuk kơna ƀing Yuan rŏh anai mă lŏn ala kơ ih, kơ ƀuh kơ pơ ur yơh. Ƀôdah kơ pơ ur yơh, kơ sa hmâo sai huă, ñu hmâo sang dŏ. Kơ ñu tuh kơ pơ čar rơngiao anai lĕ. Yua anŭn yơh, tơlơi anai ta rơngot hning, mĭt wa, abih bang kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Gơmơi dŏ anih ataih anai lĕ, abih bang đưm đă ră hlâo dih ta dŏ tlut hlung kơ lăng arăng. Ta lĕ luh hơnai, đưm đă hlâo truh anai hiư̆m pă, ta anăm lĕ luh kơ mơsĕ anŭn. Ƀing ih ngă ih pơtlaih, ih hmâo pô hlơi ôh pơtlaih ih. Tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ yua kơ arăng ôh. Tơlơi hơdip, ƀu djơ̆ hơdip yua kơ arăng lơi. Ta hơdip ta ngă kơ ta hmâo ƀơ̆ng. Lŏn ala ta abih ta rơkâo, ur krao, mơsĕ hăng hrơi, hrơi brơi hrơi anai djơ̆ yơh. Abih bang. Mơi dŏ ƀơi tlôn, mơi samơ̆ dơ̆ng tơlơi soh tơ ñu. Laih dơ̆ng mơi pơdah tar ƀar mơnuih lŏn ala ta thâo, laih rai sa phat kơđi tơ ñu. Yua anŭn. Laih anŭn hơnai ƀing brơi ih ur lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Ƀu hmâo huĭ sa mơta lĕ kơ, yua dah hrơi anai hrơi kăng rơmă prăk. Hmâo kăm. Yua mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kiăng yơh lĕ, hăng tơlơi ruă ruê. Brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo mưn, thâo klă. Laih dơ̆ng anai dơ̆ng kâo kiăng dah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi Yuan, laih tơlơi čun, tơlơi Jrai, hăng wăt tơlơi Đê mơ̆n. Abih bang ană ƀôn sang ta hmư̆ klă, laih thâo pơñen, abih bang tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng ñu lĕ, như đã biết âm mưu của những người tổ chức lưu vong Fulro tại nước ngoài. Đối tượng thành lập, người tổ chức thành lập Đêga, ih ƀuh ñu lĕ ta. Tŭ thâo thôi đối tượng, những người ñu lĕ phản động, laih dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m ñu lĕ kơ ta. Ñu lĕ ta, ƀing mơnuih soh tơlơi phiăn. Phản động chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Laih dơ̆ng lưu manh ñu lĕ kơ ta. Ih ƀuh. Tơdah ñu lĕ ta lưu manh, ta phản động. Ih ƀuh laih hă. Kơ ană ƀôn sang ta nao ur pơ Hà Nội. ñu dih. Ta hmâo ur pơ Hà Nội, tui anih, tui hrơi tăm brơi, hrơi anai lĕ. Ta ƀuh. Ƀing ñu yơh. Ñu mă lŏn ala ñu phản động. Ñu yơh liu mĕnh. Ih ƀuh yơh. Brơi anai kơ đŏng pia công an djă tơlŏ djă kê. Ană plơi pla ta hai bàn tay trắng đôč Yuan pia ƀuh yơh. Pô pơhiăp ñu lĕ. Či hai bàn tay trắng pô ñu ană ƀôn sang ta hiư̆m pă lĕ. Ñu djă tơlŏ ñu nao ƀuh yơh. Khiêl ñu djă. Phao ñu djă, ih ƀuh yơh. Lĕ rơgơi, pruih hơtai ñu ngă. Hiư̆m pă ană ƀôn sang ta. Hơget ană ƀôn sang ta pơtơ̆ng kơ ñu. Mơ̆n mĕt wa hlâo pih mông kâo pap ñe mơ̆ng mơnit mông.